ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu tsawrhaq-aq, aqcawq-anr myavnuiv yawdoer maqhaw-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu tsawrhaq-aq, aqcawq-euq pyurshuir jav-eu gar myav maqnav. Hawr-eu aqcawq-anr bae coeqler narler-eu dawq maqngaeq-a. Aqjeq mirnae, aqyawf lafkhoer ghoer-eu gaq jeq anrluf-eu baqdanae, ngaq-anr aqcawq nae bingaeq nar ngaq-anr coeqlar lof-aer aqcawq-anr coeqler siqnya-eu baqdanae, tsawrhaq khoerghaq dawq yawdoer maqngaeq-a. Iqnan khoerdov durni muiqdui dui-eu Miqyaer nae laeqhmq taq-euq yaqyo aqli arca-aer, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq aqbur arpaq, heulof ghae-aer yaqyo cudov laf-eu aer-eu heu maqtaef laef-a. Zaqzo-euq aqma aqda khawf muiq, zaqmiq-euq aqma aqda khawf muiq maqtaef-a. Yawqghaq navluf zaqcu haw-eu arbar arpyar daqtaq-eu deuq yawqghaq navluf siqnya mae. Ov kale kawv huiqlar-euq zaqmiq-aq, aqcawq-euq daefjeq-anr smrkhof haw-awr dzawqter nar aer-eu dawq khoerdawq maqnarhaq nya nga. Tsawrmawf-eu dawqdaq ngaq nae gaq-eu tsaq-eu maqsiq maqtsaq maqsiq. Nyiq myav tsov-eu smrkhof haw, nyiq pyawq tsov-eu smrter nar-awr, nyiq bawr tsof nar aqjeq-a jeq laer. Nyiq bawr tsof nar, aqcawq ngaeq gar narhaq-eu. Arlawq, khoermirnae aqma aqda dawqmaeq duq-eu baqdanae nyiq bawr tsof-eu mir aqli ghaq khawf muiq laer hawsher aqbur paq-eu tiqpov iqnan hawsher. Nawr, yawmuiq nar aqbur paq-eu aqmuiq taq haw, nawq paeq-anr haw-a. Yawmuiq nar laq. Yawmuiq aqli-anr pov za-euq baqdanae nuikhanr shir-eu ngar mae laq. Arnar aqbur paq narkhanr shir daef maqngeur, aqma aqda aqyuif aqnyir dawqtawvluf narkhanr shir nya-iq ngar maqngeur. Arnar aqli cae jaer aqbur paq hawsher dzeurlar ngae haw hawr iqnan hawr maqtiqpov aqli-eu. Yawtsaq ngar laq, tsaq ngar laq, yawmuiq ngar laq. Dzeurlar ngae haw-euq aryamq hawr iqnan haw-euq aryamq maqtiqpov-a jaev nar, Miqyaer-euq gar mr zaq saqlaq heumyav ni tsawrmawq tsawrkhav Kalizaq heumyav ghae-euq maeqshi, nawnyaf-euq myavpyawq haw myavnuiv teu dzeurlar ngae yamawr-euq yawshaef navmaqtser duq lar tser. Khoermirnae nawnyaf hawmuiq-anr hawtsaq-eu baqdanae narkhanr shir lafkhoer ghoer gaq-eu jeq garkawv iqnan arpyar daq nae heulof-aer ghaq bif ma. Arlawq garkawv kawv ma uqdzan taq nae ngar dzeurlar ngae Jarlif tiqkhaeq khaeq ya jawr haw-euq aqdui aqkazaq-eu ghanrcae laer aer-aq saqlaq lor ngar dawq mae. Maqsheuq-eu shiq khoer-aq, yawqha gaq-awr, yawqha noeqpoeq naeq-awr, yawqha ciqhuiq nya-a jeq aqbur-anr jir ni nar sheuq-awr nae zaq tiq ghaq-eu aqma khoerkeuvni-a gaq-ar siq jeq, ya ciq aqgeu mawr huiq nga laer nyaef nyaef-aer diqsaef diqsaef-aer, kaptor caf caf-aer, shaqyoeq deuq maqbi dzaq de, bawrdur taef-aer shaqmar taef-aer bidzaq-ir laer ciqnyae jeq. Yawmuiq mir-a arlawq. Nar nyiq ghaq baw smr ghaq baw nar zaqmiqzaq heu iqnan muiq lof maqmuiq ni pyeuf-ir ngae nan-aq, aqcawq tiq ghaq can dovlef-eu mawr nar, ngaq zaqmiqzaq navmaqtser muiq ngaq laer par pyeuflar khaeq-a. Taq shafdawr, shafdawr nae Miqyaer-euq garkawv maqja duq nya nya. Iqnan tsawrmawq tsawrkhav deuq-eu maeqshi Miqyaer-euq maeqshi sanqpaq ma. Arlawq, larhuq dawq-awr nae guiqlanq dawq yamaeq nar yawq-anr ma-aer jamuiq nya. Aqjeq nga nar larhuq aqdui aqkaq lof teu nar shafdawr-eu jeq maqjav-eu mir-aer, maqtawq-eu mir-aer. Aernar iqnan aqdui aqkaqzaq nga nar, guiqlanq dawq yawduq duq-aer ja-eu aerkhawf ni-aq, caev urler paq-aer aerkhawf shafdawr teu hmq ardzaeq-aer huiq-eu mirnae yawshaq nya. Aerkhawf iqnan sanqpaq ma, tsawrmawq tsawrkhav hawr Miqyaer-euq maeqshi sanqpaq ma, shafdawr-eu jeq-anr maqshafdawr-eu jeq dawq yur nae ja nga tiqkawv lof-aer. Aernar aqli khoerghaq yawr haw nga laer nar, ngaq-euq miqzaq navmaqtser muiq ngaq teu-aq beu laer hawlar-a jeq. Nuinoeq khoer hmq caev urlar shawq-eu nar, zaq smr ghaq ghaqle ngae, nymr pov-aq zaqmiqzaq ghaq nae aqsoeq ba yawq-awr gaq ma laer aer-euq dawq khoerdawq nymr pov-aq ngar huiq de laer lar-a jeq. Aqli teu ngar huiq te, ngaq-euq zaqmiqzaq ngaq-euq lafov bijawr-eu ma. Ngar aqli beu, ngar khaqdzerzaq beu, nuinoeq heu hmq lar-a jeq. Aerkhawf Jarlif-anr caw tae-eu tsawrhaq nuinoeq heu hmq byov-ir taef-a. Jarlif aer-eu beu, dawqtawvluf-eu uqdzan ghoer-eu gaq-eu anr-eu tsawrhaq-aq, aqcawq-anr taqpar-aer keuv yawqha-euq miqzaq-anr keuvni Nuima narler-eu jeq maqmr peuq-eu uqtaf, myav maqmuiq-eu jeq maqhaw-eu uqtaf, iqnan muiq-eu lof-aer aqkar keuvni muiq-eu gharduq. Khoermirnae iqnan aqli ircaq-anr ghaq heulof bifmawf mir-a. Arlawq, sharlar-eu aer-eu maqtaeq sanqbof deuvma yawhuiq 7 yawzaq 7-anr jirni tov lof aertaq-euq mae nga. Shar-eu baqdanae iqnan za-euq ngar, laqkhaq caer ngar noeqtmq-eu lafkhoer za-euq mirnae, aqjox yamr cur-eu garkawv teu-aq, nawmaf sanqbof dzaw-eu artiv-euq lafkhoer myaqmyaq ni dzaw za taq taef-a. Pyur pov nae yamr cur-eu, ngaq-euq miqzaq aqsur saqlaq paq-aer lof-aer lawrdan geufmawf-eu, yaerzeur naeq-eu, lafbae geufmawf-eu, zarzeur naeq-eu teu-aq garkawv maqnya. Zeur naeq khawf tsaq taef-a. Aerkhawf Yeqsur Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr dawqpae maqtaq-eu zawq jir-aq, aqsur bav aer-eu kar lof-aer ngaq-euq miqzaq navmaqtser muiq-eu ghaq mawrle ngae teughaq ngae nya mae. Teuhmq-anr yanr, teuhmq-anr yawkhav khav ya yanr. Aernar-euq artiv teu tiv-euq lafkhoer aqsur ka-euq arbawq khoerbawq-anr bae ircuf maqsaeq nar, maqhuiq lar nya. Arbawr maqgur lar nya, aryaer maqyaer lar nya, arsiq maqsiq lar nya. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, nawnyaf-euq zawq-eu jir-euq dawqpae Yeqsur Kali-anr khawqdar nae maqdaef nar, arbawr khoerbawr lof dur mae. Khoermirnae saflar paw mrjeq sharkawv-anr bae ircuf saeq-eu ghaq Yeqsur Kali Miqyaer-a. Nawnyaf-euq arpyar-eu lof daqtaq taef-a. Tsuif nuir khof, nganyaf mrbar dzaq nar, naqyaf khof, nganyaf tiqjeq mrma laer arpyar daqtaq taef-a. Yawqha-euq ghaq-anr ghoe-eu tsawrhaq-aq, maqtsaq laer aer-eu lawnmr maqngeur, maqmuiq-a laer aer-eu khawf maqngeur. Tsaq taef-a, muiq taef-a, yawqha ghaq-anr yaghoe-eu khawf, aerkhawf huiqdui dui-eu ghaq-aq, bae-euq Miqyaer-anr maqya ngaer-a. Bae-euq Miqyaer-anr maqya ngaer-eu uqtaf taef-eu jeq zirbaw zirzaq mawf nar, aqsur aqduimaf-euq saqlaq arpaq nae keuv-eu Jarlif-anr dawqtawvluf-eu uqdzan aqjeq-a, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Yawhuiq 13 yawzaq 9-anr, yawzaq 13, yawzaq jir 13 gui shaer saqlaq-anr tiqkawv tiqkawv taef. Yawhuiq 13 le, yawzaq 13. Nymr-aq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, ghoer gaq-eu jeq, heu smr jeq ya-eu mae. Heu smr jeq lafkhoer aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoer gaq-eu jeq mae. Guiqlanq huiqma nar-aq sher, aqduimaf yawdaef daef gar aqsur aer-eu kar lof-aer nawnyaf-euq dzerzaq iqnan tsuif nuir khof oerbar sheuqdanq dzaq nar noeqtmq-eu jeq jav nga. Aernar noeqtmq taq-euq mrzaq ma pyeufler ni, aernar nyiq jeq tiqjeq jan-eu jeq pardawr anrlar nga. Aerkhawf smr jeq tiqjeq-eu lafkhoer iqnan mirtsaq-euq khoertav hawr-eu Miqyaer-euq mirkhanq, Miqyaer-euq meuq-eu maeqshi keuvni poeqdui dui-eu poeqdzaeq jeq-aq ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Ghoer gaq-eu jeq-euq dawqtsuif-aq armyavni-anr keuvni uvlanr nya-a. Nawq-euq khaqdzerzaq heulof ghae nga de laer aqbur paq-anr cafkhoeq lar. Nawq-euq miqzaq heulof ghae nga de laer aqli-anr caq-anr cafkhoeq lar-eu khawf maqbyav-ir-a. Aqjeq mirnae, yawqha-euq miqzaq-anr jan, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr jan, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr noeqtmq, yawqha-euq miqzaq-anr noeqtmq, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr gaq, yawqha-euq miqzaq-anr gaq, heu smr jeq-euq dawqtsuif, heu smr jeq-euq uqdzan nyaeftaeq taq-eu nar maqbyav lar. Tiqpov pov, Maqkuv deuvma yawhuiq 10, yawzaq 9-anr tiqkawv keuvnaeq nya mae laf. Maqkuv deuvma yawhuiq 10 yawzaq 9-anr. Miqyaer nae yurdzoer taq-eu gar tsawrhaqzaq maqya lavghawq-a. Nar sher, arnavni muiq-eu Miqyaer-euq dawq. Yawqha navluf yagaq haw-eu Jarlif heudeuq maqya lavghawq-a. Aerkhawf aergaq khawf lavghawq-eu tiq ghaq, tiq ghaq nav jawr nya-eu maqsiq. Nymr sanqmaq ma heugar jawr-eu deuq ngar aer-eu tsawrmyanr lof-aer deuq jawr nar taq coeq ler de. Tsawrmyanr heu smr ghaq-euq garkawv heulof ghae, heulof myanr taf-eu deuq jawr nar sanqmaq ma. Arsar laer kur tiq ghaq jawr nga. Aernar, aqni laer kur tiq ghaq jawr nga. Aernar, aqpiq tiqpiq-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr-aq aqpiq miqnav laer kur tiq ghaq jawr nga. Taq coeq ler nae heudeuq jawr nar khawf nawmaf aer hawq ngeur. Tiqnan keuvle ngae, arsar-euq miqzaq yarngae ir-awr nae ghoflar luf nga. Aqni jir ni yarngae ir-awr ghoflar luf nga. Garma gartsawr tanqjoer ngae, aqni ghaq arsar miqzaq-anr caeqma baqpu bafdav taf-awr, Iqnan aqjeq khoer de, yarpeuq tsov-ir lor, maqngeur nar mirliq duq-ir lor, maqngeur nar mawqcoer kar-eu darbanr banr-ir de lor laer ngaeqcawq-eu nga. De, aqnir ghaq arsar miqyaq-anr, aernar arsar-euq miqzaq khoerghaq sanqpaq ma, yaqbyan luf nga, yaqpi luf nga. Aernar, khoerba paw cuiv manr kaq gar nae, aqpiq miqnav khoerghaq ir yasmr ir-euq ghofdov lar ka laer pi taq laer nyaeftaeq taq-awr, aqghoer yawcaeq nga, yawcaeq nga. Arsar-euq miqzaq piluf-eu teughaq arsar-euq zaq maqngeur nga. Arnir-euq zaq ngar de laer nuima lafkhoer noeq-aer ghofler nga. Nuima lafkhoer noeq-aer ghofler ngaejawr, ghofkeuv ler nar aqyawf-anr yawqtser mr haw khoer maqtser mr-a. Aqsoeq aerlof ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-a, piq-eu piq lafkhoer Jarlif aertaq kharlof maqanr. Aqyawf-anr yawmaqtser mr-awr ghofler nar, arsar-or laer aer ler nga. Garler sher, ngar nawq-anr tiqjeq-awr mar tiqjeq aernaeq nya. Maqdanr piq-a maqdanr. Aer jeq kavkav jawr de ler-eu sar khoer-awq ler sar-or. Kur nga. Arlawq-iq, aqjeq par ghae lar zaq laer aqpiq-eu ghaq arsar yarkmr mr jawr-eu baqdzae yaq-awr shaer ghae nga. Shaer ghae ngaejawr, arsar-or, ghofshir shaq mir-a urli. Baqpuq taev taev, ghofshir shaq mir-a ni urli. Haer ghofshir shaq-anr ghae-aer jeq siqnya mar aqyawf jeq pur ngaeqdov paq-a. Aer-eu khawf ardanq bae dawq ghofshir shaq mir-a arsar-or. Nawq-euq miqyaq piluf-eu zaq teughaq nawq-euq maqngeur nga li. Arsar aer-eu, haer, ngaq zaq maqngeur sawr-aq zaq par ngar lavpiq-or. Maqngeur li sar-or, maqngeur-a khoerba arnir khoerghaq-euq zaq-a. Haer nawr garmawr de nae arsar aer, aqyawfnyaf jacawq jacawq mawr-awq beuq le-or sar. Haer, ghofyaw arsar aqyawf miqzaq naeq-aer zaq ciqdoer le-euq taf laer byaerdzae mae. Zaqmiqzaq khoerghaq zaq-iq bawr mr dzaq-iq dzaq-iq maqjav. Sanqpaq ma, piqdiq heumawr taef-aer shuir nyaef ni dm taq-awr, arhu aqdui aqkaq deuq le. Iqnan nawmaf smrmuiq-a. Piqdiq heumawr taef-aer shuir nyaef dm taq-awr nae, zaq-iq puq dzaq-iq maqjav. Aqsurghaq nya khoer iqbax aqsurghaq-anr jav paq ghae nya deuq sharnoeq. Ok, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Noeqshaw mya, noeqshaw mya. Ngeur mae, aqpiq miqnav-anr jav-euq mae. Nawr khoerlof-aer caf khoeq-eu baqdanae arsar aqyawf miqyaq-anr byaerdzae ngae, zaqghaq-iq iqbax ngeur, aqma ghaq-iq iqbax ngeur, arsar aqyawf nymrdanq byavlar-iq ngeur, aqpiq miqnav-anr jav-euq mae. Iqnan Miqyaer nae yurdzoer taq-euq gar tsawrhaqzaq maqya lar ghaq-aer, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq heudeuq-anr maqhageuf-a tsawrhaq maeq mae. Iqnan aqpiq miqnav lof-aer ghae jawr-eu nar aqdui yayanr. Iqnan aqpiq miqnav lof-aer nuinoeq shaq-eu zawq-eu jir dawv-anr tsawrhaq khoerghaq Miqyaer yarkhaq dar gar yataq. Khoermirnae aqli hawr-eu aqbur paq-anr heulof ghaq bifmawf mir-a. Lavghawq lar-eu jawr-a. Aer-eu khawf, Miqyaer-anr ghaq ghoe nae zifdan ni cawq tiqkawv lof-aer daef nar ghaqler taef-a. Aqsurghaq jeq tsaflar-eu khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq anr nar dawqtawvluf-anr daeqkaq nya-awr dawqtawvluf-anr ghaqler mae. Jarlif-anr Miqyaer-euq dawq aernaeq laf. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngaq khof-eu aqbur paq-ir mr dzaq-aer nya lawr hawr nga-e. Ngaq shanq-eu aqbur paq-ir mr dzaq-aer nya lawr hawr nga shanq-e. Yawf-anr narkhanr shir mya lawr. Aqli ca-euq aqda jir nawq-eu zaqyo jir miqyaq sheuq nya lawr nga-e dawr-e. Narkhanr shir mya-e. Ngeur mae, Miqyaer mirtsaq-eu khoertav aqdui-anr bae zanrdawq khofdawq bif ngae aertaq ya nga. Bifnaeq ma. Aerkhawf aqgeu gar jawr ta. Maqsiq nya siq aqduimaf. Iqnan Miqyaer nae bif dzoer-euq miqsawr yawzaq miqshiq yawshuif teu aqnyaf-anr maqaer, jawrluf-eu dzeur yaf ngae sheuqdanq dzaq yaf-euq deuq-anr maqaer, Miqyaer nae bif dzoer-euq marmar ghae-eu jeq heulof ghae tsawrhaq nga. Teu Miqyaer nae bif dzoer-euq maqngeur lawr nawr-aq, maeqshawq lan jawr-eu Aqdui paeq-euq yarnav pu-anr aqjox janr nae sheuqle nya lar. Ngeur maqngeur? Ngeur mae laq? Aqdui paeq-eu aqbur paq yarnav jawr-eu teu, ngar circuiv yagaq-eu, aqgeu gar buvmawr-aer laer bur nawq nya. Kavliq-anr nar shaer, Miqyaer aer-eu, haiq meuq-eu lafkhoer tiqgar jawr-eu gar nae heugar yarnav hawr mae sanqlanq-anr pov maqngeur, Kavliq-anr pov dzoer de laer sheuqnaeq nya-eu Miqyaer. Zanqler par maqghae nya laq? Marmarni Miqyaer nae tsaqtsov-eu baerjaev, marmarni Miqyaer nae bif-euq shiqshaq, yarnav-anr maeqsanqlanq jawr-eu Kavliq-anr tanqdzoer-eu, yawmuiq-aer noeqtaq de, ardanq bae dawq aqjeq laer ngaeqcawq le-eu. Taqshaq dawr, aqsur taqshaq dawr aer-eu dawq-anr aer ma. Aqdui laf ngaer nya jir bur aqjeq aerlar-eu bur aqyawf. Par noeqtaq nya-euq. Tsawrhaqzaq ngaer nya. Aerkhawf Miqyaer-aq maqngaer-a. Aqma-euq ma lafkhoer daefle ngae nae, awq-ar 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 laer smq ter ngae ngae nae, ngaq ha khaqdzerzaq lawnmr aqghoe arca ma. Arlawq, aqli tsaq daefle ngae jir, awq-ar awq-ar laer ngae, ngaq ha miqdzaq lawnmr aqmuiq-a paq ma-iq. Car-euq ngaq teu car-eu. Ngar mae laq? Aqma aqda nae baw gar nae anr-eu khawf ngeur Miqyaer-euq guiqlanq naqbav tif-a, Miqyaer nae tsaqtsov taq-eu yawqjeq taq. Khoermirnae yurnya-euq yawr muiq nga. Seuqmaq ma heugar jawr-eu deuq-anr taq coeq le. Danqdzaq-aer yamq tsaqlar ngae maqdanqdzaq-aer nar, arhu aqkaq ngaer jeq yawq-aer doe nya nae smrnyaef maqghae-eu dawq ma miqlor. Nar shar nar coeq-ar nya. Miqmawq miqdzer sawr naeq-eu. Aernar aqli ghaq-anr jir ni sheuq aryamq lafkhoer maqsheuq tsaq nya lar nar, arlo yawdzer dzer-awr nae, aqbawr bav gur lof-aer guico dov ya taef nga. Arlawq, ngar aer doer maqngeur, tsawrmawq dawqdaq. Arlawq, ngar aer doer maqngeur, tsawrmawq dawqdaq dov aertaq yaq ngaq-ar nae. Khoermirnae iqnan mr dzaq-aer nya lawr nga, toq sheuq nya lawr nga. Aernar heu taef-aer maqngeur, aqcawq tsawrjeuq jir lor jav. Khoerngae ngaq-euq cawq cawq her laer kur-eu ma tiq ghaq jawr-ir. Ma tiq ghaq jawr-eu tiqkawv lof-aer dzaqdzaq jawr-euq nga nya. Ngar miqyaq maqsheuq khoer-aq. Aernar-euq-aq ngaq-euq aqyuif aqnyir aqsur ngar aer lof-aer ngaq aqbawr deuq aryamq tsaqlar mae le-or. Khaqdzerzaq 19 20 byanlar nar cawq ya shanr laer ardzaeq-aer aer-eu mirnae. Aernar-aq ngar aqcawq lof aqlmq maqmuiq mir shuir coe-aer mir miqyaq sheuq yawshaq. Ngaq-anr mawflar-eu tsawrhaq yawkhav maqjawr-a laer aqbur khoer. Jawqghaer nae lor yawpuq puq-aer mirnae lawr. Maqmuiq-eu mir-aer yawq-anr shaq de. Aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae pov ngae jawr yur dzoer taq-euq tiq ghaq-anr yasheuq za nar, ngaq cawq khoerghaq ngaq naeq-aer ghawq-ir-a. Ngaq cawq khoerghaq ngaq naeq-aer ghawq-ir nar, tiq khof nyiq khof smr khof byanlar nar, ngar jawrgar dawq dae gha lar mae, ngar zaq tiq ghaq jawr le nar, ngar yawq-anr aernaeq ma. Cawq mir ma pan mir ma, cawq nae khoer da-a. Mya laq miq, bae ma ni laer kur, bae arni khoer la laer teu mya. Ngar aqyawf-anr lor ngaeq cawq-eu, aqkaq dawq aer ma, aqkaq dawq arlawq seur ma seur ma. Ngar miqyaq sheuq nar aqyawf naeq-aer ghawq-ir-eu ghawqmya khof keuvlar mir-aer nawr aqgeu gar ir byov te aqgeu gar nae lardov te laer narhaq de. Aernar-aq, miqyaq jir sheuq maqlor laer par narhaq nar sheuq maqir laer aerlar. Aqnaeq mar miqyaq sheuq laf maqlor-a, paetu tiqtanr ciqceuq taq-awr heudov laf mae. Panr laf ghawr laer aer le nar, panr naeq mirmar paq laer mir-aer nar paq laer, yawqjawr navluf piluf ma, yawqjawr navluf miqyaq mr ma aer le. Aqnaeq mar-aer heudov laf-a jirbaq maercav shu huq-eu. Taq coeq ler arlawq garjawr-eu aqyuif aqnyir deuq-anr, tiqpav nav deuq-aq jirbaq maercav-anr sawr nae yaqmiq laq laer khoer taef saef nya-a li teu. De, tiqpav nar deuq-aq marmar ni hae ngaq-euq miqzaq laer jirbaq maercav heudov laf-a. Iqnan gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr cawq deuq-anr aermawf-eu dawqtsuif teu-aq, aqdui-euq yaqyo Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Dov aqjir baq maertsaf nae maqbi lavcawv-awr miqyaq sheuq nya-euq ir. Arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma aqli can-ar miqyaq sheuq nya-eu mirnae, laqkhaq yawq-eu caer nya aqdui paeq maer sawr lawr paeq lafkawr taev nae kar beu saq aqdui kawr. Arlawq, aernar-euq-aq ngaq-euq aqbur paq jir nae iqnan taq-aer meuq-eu jawr-eu ghaq aqbur huiqde laer taef-aer maqya ghae nga de bur de. Arlawq, aqli khawf nae aqli ca huiqgar bihuiq, aqbur huiqgar yabi huiq nga. Arlawq, heulof huiq huiq yadaef-eu mirnae, kae aqma aqda dawqmaeq nya-euq baqdanae, aryuif deuq maeq nya-euq baqdanae, pawr paeq pawr kav-eu maeqnan maqir ni mr taq-ir nya mir laqkhaq yawq-eu caer nya. Arlawq, khoermirnae aqdui paeq-eu aqbur paq pawr paeq pawr kav-eu ir lawnmr-aq, khaqdzerzaq pawr mqpar noeq-aer nae, nuima ma khawf pawr paeq, uqnoeq noeq lar khawf pawr kav-eu, khoermirnae aqdui paeq aqbur paq-anr lafkawr tiqpov taev nae kar beu-eu saqlaq. Arlawq, miqcaer nar tiqtaev aryamq dzeur ngaq kur kur ma. Arlawq, coeq coeq byawf byawf-awr ja yaf-euq dawqtawvluf-anr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer javluf-ur. Arlawq, Miqyaer-euq ghaq nae guiqlanq yawdzanr pyeuf-awr, arlawr arlawr yawqjeq navluf tsershawq tsershawq-awr yawdaef daef dav-awq laer, naqpav tiv-aq, shaqzanq keuvle khawf tiqkawv lof-aer daq-awr, Miqyaer-anr ghaq-anr ghoe nae daef-awq laer heulof ghaq bif ma. Laqguiq ma yawqghaq navluf-anr.